Pasat iti kampanya ti Baguio City LGU ti panangaywan iti mata dagiti residente. Isuan adanda iti katulagan iti maysang optical clinic a libre amang taming iti parikot dagiti ubbing kadagiti matada. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Naadaan iti Memorandum of Agreement ti Revision Optical Clinic Baguio City LGU, City Health Services Office ken Philippine Academy of Ophthalmology Northwestern Luzon, Baguio Benguet Chapter para iti panakapapigsa ti serbisyo ti mata iti syudad. Babaan iti MOA signing, libre ti checkup ken eyeglasses dagiti ubbing nga agtawan iti 0 aging 15 iti revision, babaan iti referral manipod iti 10 ket maysa ayaka providers iti syudad, District Health Center ken CHSO. Ti revision optical clinic ti agmay maysa nga optical clinic iti syudad nga adaan iti akreditasyon para iti PhilHealth konsulta. After this MOA signing, since in partnership with PhilHealth and City Government of Baguio, mas magiging accessible na po yung eye care services sa ating mga active PhilHealth members po with dependent of 0 to 15 years old po. Imbinsa ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong apakasagnan ti vision impairment iti syudad nang runa kadagiti agtutubo. Sigun ken kuana, may sa proactive approach ti LGU ti MOA signing tapno mapreventaran ti kumarkaro a parikot iti myopic kadagiti ubbing. Maganda itong programa na to dahil mabibigyan na sila ng lunas, mabibigyan na rin ng pagkakataon para talaga maalagaan yung mata ng ating mga kabataan. Puntiryamo ti CHSO baban iti MOA signing ama ipababa ti eye disorder kadagiti ubbing iti syudad. We hope that we can also partner with other organizations that are into prevention of blindness. No? As we heard a while ago, the next 15 years we want to reduce myopia, no, among our young children so that they will not be blind in the near future. Nailawlawag met analimitaran dagiti agtawan iti 0 aging 15 ti maipaayan iti nasa o serbisyo kaputa isu ti critical period division dagiti ubbing. Maipalagip an naadaan met lang ti MOA signing ti revision iti Baguio Schools Division Office tapno matulungan dagiti ubbing iti elementarya nga adaan iti sagubanit iti mata. As much as possible, we want na yung eye care services to become more accessible sa lahat. Yung sabi nga ni Mayor, di ba, all walks of life deserve nila to be provided with eye care services. Opo. Bridget Marcasi, Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.